Batuk, Pak. Iya nih, gak enak tenggorokan. Minum apa ya? Bapak batuk ya? Iya nih, batuk berdahak. Minum Rexcough Plus. Kamu bikin saya ngantuk ya? Rexcough Plus bantu mengecerkan dan mengeluarkan dahak. Batuk reda tanpa ngantuk. Udah sembuh, Pak, batuknya? Sudah oke, dikasih Rexcough Plus sama mahasiswa saya. Rexcough Plus bantu hilangkan dahak, redakan batuk tanpa kantuk.